Prostitusi majanten pinaka pikobet sane kantos mangkin durung manggihin pamargi. Prostitusi patut kaluputang, santukan ngaonang katreptian wewidangan. Kabid Ketahanan Ekonomi Sosial Budaya dan Organisasi Kemasyarakatan Kesbangpol Kota Denpasar Anak Agung Gede Raka Wiadnyana maosang, katreptian wewidangan majanten kaaptiang olih samian angga. Sangkaning punika, panyarengan saking samian angga banget kabuatang, mawit saking angga keluarga, pemerintah wiadin krama. Praktik prostitusi sane kantos mangkin kantun kapanggihin, majanten ngaonang katreptian wewidangan. Pangupaya sane prasida kalaksanayang sane pinih sederhana wantah malarapan antuk panyuluhan indik baya prostitusi. Daripada prostitusi penyakit masyarakat ini di masyarakat, agar masyarakat tuh tahu persis mana dampak dari prostitusi niki. Dan penyuluhan ini hanya sifatnya pencegahan aja. Nah, kita tidak berani akan menuntaskan ya sifatnya. Nggak mungkin kita akan tuntaskan. Nah, ini cuma sifatnya pencegahan aja. Malarapan antuk panyuluhan jagi ngicen pangweruhan ring krama, sapunapi kaonnyane kawentenan prostitusi. Panyuluhan puniki pinaka pangawit pamargi sajeroning nes kawentenan prostitusi. Desak Aryani, Bali TV.